Alors, Sami Khouja, donc prof de batterie puis algorithme. Algorithme, c'est une école de musique, donc c'est une école de jeunes aussi. On est un jeune, je parle d'esprit, parce qu'on a beaucoup d'adultes qui ont fait l'école. Le but ici, c'est de s'amuser, d'apprendre la musique, bien sûr, tout en s'amusant. Il y a tout le côté, on va dire, tout ce qui est casse-tête, ma femme. On essaie d'éviter un petit peu la théorie, mais bien sûr, il me dit, ma choix, il y a théorie. C'est aussi un groupe d'amis qui travaillent ici, donc on est tous des amis. Donc il n'y a pas de hiérarchie, on va dire, entre guillemets, l'école est bien. Et en gros, alors, aujourd'hui, par exemple, c'est les journées portes ouvertes, on est le 6 septembre 2014, donc c'est le dernier jour des portes ouvertes, des inscriptions, fait l'école, c'est pour ça qu'il y a beaucoup de monde aussi. Alors cette école vise, alors on fait une fête de fin d'année, chaque année il y a une fête, il y a un gros concert qu'on fait, l'année dernière c'était étalé sur 3 jours, Ramgé peut-être plus, je ne sais pas. Alors on fait tous les styles de musique, il y a vraiment tout, du jazz, du blues, du rock, du hard rock même, du classique. Alors bon, on tient beaucoup à l'ambiance l'année. Donc le plus important c'est l'ambiance, pas de stress, tout le monde est content. On vient pour se défouler, c'est très important. فاروق نعمير 18 سنة باك تغرمت بوزيكا عندي عامين تالي كيكا بديت نلعب باس عامين بالضبط هذا عامي الثاني في ليكول عامي الثالث في ليكول عام ثالث معناتها تعلمت موسيقى هنا انت قبل بديت دوما بديت دخلتوني بديت باس معناتها أول مرة لعبت باسوني معناتها علاش اخترت الالغوريتم هذاك اش لقيت مش هذاك اللي لقيت بون باش تحكي لنا على الجو لهنا خاطر صحابي الكل هوني بريسك دونك نلعب مع صحابي نتقابلوا كل شيء يظهر لي حتى الامبيونس اللي فما لهنا هي امبيونس تعرفون تحس روحك مش عليك في دارك معناها فوالا تكون الاز على الاخر الاز على الاخر لي بروف تخرج عليها مع عائلتك معناها خواتك شنو هي البلوس اكثر اللي حسيت خديته انت بلوس معناها لو فات اللي تلعب مع عباد اخرين تتعلم من عباد اخرين تعلم منهم حاجات بخلاف البلوس تاخذوا مع عند البروف هذيك حاجه قلت لي انت بتخافش تعمل جروب تاع موسيقى حاجه نبقى ما تو مشكلتي وقت باك كل هذيك كيما قلت لك هذاك عليك
Mehdi, professeur de chant à l'école de musique algorithme. قبيله كنا نحكيو على الكاتيجوري نتاع الزلف اللي يكونوا موجودين قلت لي مش مربوطه بعمرهم. Du tout. Alors moi j'ai de 7 à 63 ans les élèves نتاعي. صغار يبداو يتعلموا كبار يتعلموا كمان. ça n'a pas d'âge كما قلنا في الميكرو. قلت لي زاد قلت لك كان يكون اي كول فيها ماتريال هذا الكل قلت لي فما روح نتاع بروفيل. Il n'y a pas que le matériel justement. تدور تلقى برشا حاجات تلقى tout ce qu'il faut هنايا mais sans les profs نتصور les élèves ما يرجعوش. C'est surtout ça qui attire moi. Le matériel et les profs. قداش عندك بريود انت يعني اللي بدات الالغوريثم؟ C'est la troisième année. فماش دي زيليف خرجوا منها بريسك اللي خرجوا فما بيان سور عباد تخرج مي بور دي ريزون que ce soit financière ولا نو قصدي خرجوا معناتها من بعد ولات في جروب نتاع موسيقى ولا يلعبوا موسيقى. دي فاسون لي معناها حتى وني اون لي فورم يكونتينيو بعضهم بعض في الصيف دونك احنا في قبل الفيت دو فان داني نعملوا دي ريبيتيسيون. Donc on forme des groupes où il y en a 2 ou 3 qui sont restés مع بعضهم ويقعدوا يفهموا la musique tout l'été ويرجعوا. انت اللي فهمته من كلامك تفورميو لي جروب. Oui bien sûr. أكثر حاجة. Les élèves même en forment des groupes avec اللي يطلعوا في الفيت دو فان داني كل عام. كيف اسكو الفيت داني هذا يتحضروا لها عام كامل بس ما فهمت. La dernière partie de l'année, on a 2 à 3 semaines de répétition. Donc ils choisissent des chansons ou ils font leur répétition pendant un certain temps, 2 à 3 semaines. Là, ils vont sur scène. Donc l'année dernière, on a 3 soirées. 3 soirées avec à peu près une cinquantaine de groupes. أكثر حاجة نحب نسألها نحن هنا خاطر راديو في الأندر جراوند ونحكيو على الآر بصفة عامة، اسكو التونسي يحب الموسيقى؟ Oui, franchement oui. يطلع عجز